Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ANA torfóttu aijja cómbar 2016 Disembaror 26 tarikór hóbor Arkan Today. Hóboror headline. 34 gán nou loiyaré Rohingya ókkol Bangladec farar goi de hítararé Bangladecór mazé góilto no di wafes duñra diyé Bangladecór border guard fulice. 300 háñse háñse Rohingya ókkolóre bekanuni ziyól maijjé 20-25 bosóror dóre. Military zulum rabailla dá Bura Siddafarat. Gór edda duan báñgiyaré mal samana lut gorér border guard fulice. Fransor horotal. Honó Arkanor mamala forók ói aiyér né? Hóboror detail. Arkanor mazé Rohingya ókkole militaryr border guard fulic ar náthala Bangali Mog ókkolór zulum bordac gorí no fariyaré Bangladecót aiyédde Rohingya ókkolóre Bangladecót góilto no diyaré Bormar mazé wafes duñra diyé de nán Bangladecór midiyar mazé leikké. Giyói de roibar din Rohingya 340 zone nou 34 gán loiyaré Bangladecót góler gaidé ottót mazé Bangladecór border guard fulice hítararé Bormar mazé wafes duñra diyé de nán Teknafor border guard fulicor zimmadar Abul Rashid Siddike hoiyé. Oktobaror 9 taríkor lóti cúru gorí aré Disembaror 1 tarík fuán Rohingya ókkol nou loi aiyé de híndila nou 450 nouwán nouré Bangladecór mazé góilto no diyé Bormat wafes duñra diyé de buliyaré hoiyé. Oktobaror 9 taríkor baade lóti cúru gorí Mongdo, Butidong, Rettedongottú Rohingya ókkol 600-or uore Adamabadi loiyaré taalukot asé buli hoiyaré 600-or uore Rohingya ókkol dóijjil de héçe bútottu 300 háñse háñse Rohingya ókkolóre bekanuni 20 bosór edda 25 bosóror dóre ziyól maijjé. 600 Rohingya dóijjil de hítararé ziyólot dibar age thana cókot edda gañrator mazé insane no goré de híndila zulum ókkol hítarar uore goijjé Bormar border guard fulice edda militaryye. Ar zulum gorónor zoriya dóijje de 600-or uore Rohingya ókkolór bútottu kessú Rohingya ókkol mori giyói de híndila hóbor faa giyé. Mongdur uttore militaryye Rohingyar fara ókkol gíri dóriyaré Rohingyar bura manúic edda ar gura fuain ókkolóre mairdór goijjé híndila aró Rohingyar maiyafuain ókkolóre yó rep goijjé. Gelde hailla Mongdur uttore Bura Siddafarar edda rabaillar mazé militaryye zaiyaré fararé sairé dhákottu gíri dóri ar kessú military farar bútore góliyaré Rohingyar gura fuain ar hoicca fuain ar bura manúic ókkolóre berahámoti sáte mara dóra goijjé híndila aró farar bútore hodún maiyafuaindóre rep goijjé de híndila fúna giyé. Militaryr maronor zoriya Bura Siddafarar edda rabaillar mazé 20-30 zon Rohingyar bura manúic edda gura fuain ókkol bicí zohóm faiyé buliyaré hóbor zanai. Mondur doine Rohingya ókkolóre border guard fulic edda ar militaryye miliyaré dhoilla bodhoilla kanun ókkol daháiyaré Rohingya ókkolór uore zulum gorát asé. Sair Kumbor Bodufarar mazé military edda border guard fulic zaiyaré Rohingyar gór 33-nán edda ar Rohingya ókkole bese de duan 22-yánoré báñgi felaiyé. Duan dara báñgi baade ziín niki duan ókkol baki asé, héçe bútottu Korimulla bafor nam Jamal, híbar duanor tala báñgi edda ar Abu Siddik bafor nam Soit Ahmod, híbar duanor tala báñgiyaré mal samana ziín niki asé, hé mal samana ín border guard fulic ókkole lut goríyaré nigiyói de nán Mongdur doinottú hóbor zanai. Fransor mazé Rohingya koumolla horotal goijjé de híninor babote Fransor ERC-r membar Harun Yusufor mesej. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Harun Yusuf, añí Paris, Fransottí hoóidde. Ar añí ERC-r Fransor council member. Tóile añára eçé uggúa 16 tarikká uggúa protest goijjílam Burmese embassy-r muúntu. Íbar mazé añárar fáñti, ERC-r fáñti cámil accíl de uggúa Sri Lankar community, Jaffna International Muslim Community, ar dusra zibá organization cámil accíl, íbar nam óiye de NRB Welfare Society, NRB yani Non-Resident Bangladesh Welfare Society. Tóile añára tinúa organization e miliyóre 16 tarikká uggúa protest goijjílam Burmese embassy r muúntu. Toi íba 3 baze cúru óil, 4 baze hótom goijjí. Éçe añára demand goijjí de zibá genocide gorér yá uggúare bon goríbolla ar uggúa azad investigation di feçáibolla giya goijjí, demand goijjí añára. Ar Doctors Without Borders, yáni címa sára doctor olla demand goijjí ar international media re éçe fully dase allow dibolla, fully access dibolla, yíanor demand goijjí. Toi fuaindóre zin mari félar ar beçiyaindóre zin rape gorér ar zinda zolai di félar, mari félar, hín beggún dase bon goríbolla añára dase éçe abas tuillí. Toi protest íba dase macállah kamiyab óiye. Yar bade añára 18 tarikká uggúa yáni roibare protest goijjí. Íbar mazé zibá main group ókkol accíl, yáni organization ókkol accíl, ítara óilde ótoto NRB Welfare Society, yar bade Collective Hamib, yar bade añárar ERC, yar bade aró bout organization ókkol éçe accíl, Human Rights Mission, Lawyer for Peace, ar bout endilla organization ókkol accíl, bicí list ókkol asé, ín aññí éçe news or mazé diyí, tuáñra list éçe sai faribá detail. Toi íbar mazé yó añára yián demand goijjí de ze zulum gín dase tará Burmar government e añára Rohingyar uore ze zulum gín, ze nainsafi gín gorér, ín beggún taratari bon gorí félaibolla. Ar dusra hotá, protest íba 18 tarikká zibá óila, íbar mazé macállah añárattú dase homot 300-700 manúic foijjonto héçe dola óilam. Toi Allaye dase protest íba kamiyab goráiye añárar. Toi añára protest gorí de ín bade yó aró bout manúic dase éçe, dase zehón edin crowd deikké wa, toi íba hás gorí Paris or mazé Republic hoiyóre ekkán zaga asé, Place du Republic, héçe goijjílam wa. Tóile Place du Republic yián ekkán endilla zaga de, héçe bicí durti durti manúic ókkol dase, tourist ókkol aiyé wa. Toi yiánti añárar crowd íba dekíyere dase aró bout zon manúic dase tíaiyere añárar zin dase demand ókkol añára gorír hín tará yó tíaiyere fúinne wa. Toi bade éçiyar local media yó accíl, lekin aijó aññí dase honomikká no dekí. Media ye cover goijjé aiyére hoggúa, yáni endilla journalist dekkílam, bakaida photo yó maijjé, lekin éçe aññí hono news no fai aijó. Toi yián eriya. Toi acá gorír añára dase ki nam hoóde ainda yó incállah bout program ókkol asé. Acá gorír tuáñra beggúne dua goríba, añárar ham ín zin añára gorír, añárar dase koumor uore ze zulum gín ór ín bon goríbolla gorídde añára. Toi dua, acá gorír tuáñra ham ínor mazé añáralla dua goríba buli acá gorír. Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koume Bormar nosóli 135 dhílla koum asé dé híbar mazé cámil gorí faribálla kucíc gorédde hín bekar óibo buli hoiyére militarir torfóttu abas neillé. Zininor babote Janaf Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Rohingya ókkol Bormar nosóli 135 koumor mazé cámil ói fare fán kucíc gorón bekar óibo. Hára ói aiccé dé oinno koum ókkolor dilla decóitta háisiyot hásil goillé toi mamalar ahéri ekkán notija óibo buli hoi militari loi baza asé dé inti abas neillé. ASEAN e dokól nodonor dosturor uore dabba forede Arkanor mamala hoi surki loi ISEAS or noiya boiyan ekkánot Rohingya hode koumi namore estemal gorónor uore inkar gorí sibat rakédde yián Rohingya koum ókkolor decóitta háisiyotore inkar goijjé fán óiye dé yián ekkán. Militari ókkole insaniyotor kilaf jurum gorédde inore difa gorédde yián ekkán hoi, yar agor U Thein Sein surung bodola hókumotor woktor information minister edde hókumotor torfottí hotá hoiya aiccíl dé U Ye Htut ye furan rastattí lami zahér goijjé. In baade hát safa fán boiyannamar mazé Rohingya hoi 30 timbar zikir gorí baade hom abadi musolman ókkolore decóitta háisiyot hísafe mani zaibálla ar zulum toziya hótom fán ASEAN or torfottí insani lehás mozin dokól dibálla yó zor diyé. Bormat bekkúnottú bera barabari behes mamala ekkánor uore U Ye Htut r zehen bodoli aiyé fán Singapuror elómdar ókkolor somace bicí modot goijjé buli U Ye Htut ye nize Coconut Media re email de farai zanai diyé. Mamala feidar gorí don, mamala hál goréde elakat uzibar mouka ekkán bonibar uzu zór dede yián muckil cunoti boni zagói. Misal dito sailé, Bormar hókumote Rohingya hoóde koumi nam estemaloré inkar gorí raikké de yián, ziyán boiyannamar fúañti leikké de Huang Tihaiye tonkid gorí Bormar hókumote Rohingya ókkolor nizor ektiyati nosoli koumi namoré inkar goijjé de yiánor zikir goijjé. Furan infomecon ministare noó fán gorí cupai raikké de yiánor honó zikir ná agor hókumote goijjé, ná yar hókumotottí zikir goríbar himmot asé. Yián óiye de, Rohingya somace honó woktot Bormar 135 nosoli koumot camil óibolla ná kucíc goijjé, ná kucíc gorér, ar ná kucíc goríbou. 135 koum hoóde íba 1990 mazé taakot estemal gorí elan gorá giyé de. Rohingya ókkol 135 age lóti Bormar nosoli koum hísafe camil accíl de. De mozbut sabut ókkol bicí asé zin, zinor zikir honó hókumote nogorér. Zodi Arkanor mamalaré hañsa hañsa hál goitto icca tákile koumi himayotor muk nosai decór balai, decór torkiré age rakí hók mozin faisala gorá foribóu. Noóile Arkanor honó koumor himayot hásil gorí nofaribóu. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nala beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.